L'arbre au grand cœur. Un grand arbre feuillu se tenait sur une colline, réchauffé par le soleil. Cet arbre adorait un petit garçon, et son cœur s'emballait quand il entendait le bruit de ses pas approcher. Hé, salut l'arbre! Dis-moi, comment tu vas aujourd'hui? Le petit garçon courait toujours voir l'arbre juste après l'école et lui racontait tout ce qui lui était arrivé ce jour-là. Quelqu'un a caché une grenouille dans le bureau du professeur aujourd'hui. C'est incroyable. Elle a bondi pendant le contrôle des dictées et a fait « Croix !» Tu te rends compte? Et alors moi du coup, j'ai écrit « Croix » dans mon propre cahier. Alors ça a fait rigoler tous mes amis. Oh, c'est très drôle. Ton professeur a dû avoir très peur. Le garçon aimait se suspendre la tête en bas parmi les branches et regarder le coucher du soleil. Tu sais, l'arbre, le soleil est très triste quand il se couche, mais il revient toujours plein d'énergie tous les matins. C'est magnifique. Je ne l'avais jamais vu comme ça. Tu devrais être poète. Bon, je sais pas, je dis juste ce que je vois, hein. T'es toujours triste toi aussi quand tes feuilles tombent chaque hiver. Mais toi, tu les accueilles avec plaisir au printemps, du coup. C'est vrai, j'aime attendre. Même si j'ai froid et si je suis seul pendant l'hiver, je sais que les nouveaux germes arriveront au printemps. Le garçon et l'arbre se comprenaient et devinrent meilleurs amis. Le garçon fabriquait des couronnes avec les feuilles de l'arbre et faisait la sieste contre ses racines. L'arbre l'aimait de tout son cœur et il était heureux Si ça te fait car il se savait aimer en retour. C'est vraiment toi mon préféré. Le temps passa et le petit garçon devint un jeune homme. Il était de plus en plus occupé et ne pouvait plus rendre visite à l'arbre aussi souvent qu'avant. Puis un jour... Oh, où étais-tu passé? J'ai attendu ta visite. Viens t'asseoir sur mes branches et nous regarderons le coucher de soleil ensemble. Mais je ne peux pas. Tu sais que je suis trop gros maintenant. Je risquerais de casser toutes tes branches. Oh, je vois. J'ai besoin d'argent, mais tu sais, je ne sais pas vraiment où le trouver. Et je ne peux pas être heureux sans argent, n'est-ce pas? J'ai entendu les gens dire cela, mais je ne sais pas si c'est vrai. Ah, tu ne connais rien à la vie. Oh, tu pourrais cueillir mes fruits et les vendre, tu te ferais un peu d'argent. Ah, vraiment? Ça te rendrait heureux? Ah, oui, merci l'arbre, merci. Le garçon cueillit les délicieux fruits mûrs de l'arbre et les chargea sur son vélo. Au revoir l'arbre, merci et à bientôt, merci pour tout. Au revoir. Mais il ne revint pas pendant très très longtemps. Et l'arbre commença à se sentir seul. Puis un jour, il revint. Il était devenu un homme. L'arbre agita ses feuilles pour l'accueillir. Je t'ai attendu pendant longtemps et tu es enfin revenu. Viens te balancer sur mes branches. Mais le garçon secoua la tête. Non, je n'ai pas le temps de jouer. Je dois m'occuper de ma femme, tu sais. Elle est enceinte. Nous attendons un bébé. Waouh, en effet, tu as vraiment grandi. Oui, mais je n'ai même pas de maison, c'est le problème. Et je ne sais pas comment fonder une famille. Est-ce que tu comprends?
L'arbre posa doucement une branche sur l'épaule du garçon et lui donna une petite tape. Tiens, tu peux prendre mes branches. Construis ta maison avec elles et sois heureux. Le garçon prit les branches et les chargea dans sa remorque. L'arbre le regarda quitter la forêt pour construire sa nouvelle maison. Il n'avait plus de branches pour craquer dans le vent, mais il était heureux. Les années passèrent, mais le garçon ne revint pas. Chaque année, l'arbre demandait aux oiseaux migrateurs s'ils l'avaient vu. Oiseaux, avez-vous des nouvelles de mon ami? Mais les oiseaux rigolaient. Je n'ai pas vu ton ami. Stupide arbre, tu l'attends depuis des années. Tu sais que tu peux l'oublier. Les humains ont des mémoires encore plus courtes que les nôtres. Nous, les oiseaux. Il t'a déjà oublié, enfin. Voyons. Mais l'arbre n'arrivait pas à oublier. Il demanda donc à la brise. Un jour, un papillon apporta des nouvelles. J'ai volé dans la ville il y a quelque temps et j'ai entendu parler de ton ami. Vraiment? Dis-moi, comment va-t-il? Est-il heureux? Pas exactement. Il a perdu tout son argent. Il n'a plus de maison. Mais comment? Pourquoi? C'est tout ce que je sais. Je suis désolée. L'arbre était inquiet et voulait faire quelque chose. Puis une nuit, le garçon vint lui rendre visite. Il était faible et fatigué, et l'arbre eut le cœur brisé de le voir ainsi. Il voulait le consoler. Il n'avait plus de branches pour lui donner une tape sur l'épaule, mais il lui apporta son soutien pendant que le garçon était assis sur son tronc. Le papillon m'a parlé de tes ennuis. Tu dois être très triste. Très triste, tu dis? Comment puis-je décrire mon état? Je n'ai plus rien du tout. Je suis un raté, un raté. L'arbre était triste de ne plus avoir ses branches feuillues pour abriter le garçon de la pluie. Tout ce que je veux, c'est partir d'ici, mettre les voiles, loin de cet endroit, pour recommencer ma vie ailleurs. Plus rien ne me retient ici. Tu essaies toujours de t'enfuir. Je sais, mais je pense que je serais heureux si j'avais un bateau, si je pouvais m'allonger sur un bateau au soleil, voguant sur l'océan. Là, je serais heureux. Si c'est vraiment ce que tu veux, coupe-moi et construis un bateau. Ah! Le garçon coupa donc l'arbre et construisit un bateau pour aller naviguer. Tout ce qu'il restait à l'arbre était une souche. Mais il était heureux quand il imaginait le sourire du garçon conduire le bateau fait de son tronc. En regardant le coucher de soleil tous les soirs, il se souvenait de ce que lui avait dit le garçon quand il était jeune. Tu m'avais dit que le soleil se couchait en étant triste tous les soirs, mais qu'il revenait plein d'énergie le matin. Alors pourquoi est-ce que je me sens encore plus seul chaque jour? Les années passèrent après le départ du garçon sur l'eau. Il navigua sur l'océan et dans le monde entier, puis rentra vieux avec les cheveux gris. Il vit les nouvelles rues pavées, les grands immeubles, les nouvelles voitures, et son arbre lui manquait. Ma maison a changé. L'arbre est-il toujours là? Le garçon fit un gros effort pour arriver en haut de la colline,
et trouva l'arbre, toujours à sa place. Arbre! Hé, l'arbre! Tu es toujours là? Oh, oh! L'arbre vit que le garçon avait vieilli. Je suis désolé, je n'ai plus rien à te donner. Tout est parti, mes fruits. J'ai perdu toutes mes dents, tu sais, je ne peux plus du tout mâcher. Je n'ai plus de branches pour que tu te balances et que tu regardes le coucher de soleil. Oh, je suis trop vieux et courbaturé pour grimper. Désolé, j'aimerais vraiment te donner quelque chose, mais je ne suis qu'une vieille souche. Ce n'est pas grave, je suis vieux et fatigué. Tout ce que je veux, c'est un endroit calme pour me reposer. C'est tout? Ma souche est le meilleur endroit pour ça. Viens t'asseoir sur moi. Toute ma vie, j'ai voulu te prendre des choses et m'en aller. Mais c'était le seul endroit où je me sentais vraiment bien. Merci. Merci. Ils regardèrent le coucher de soleil ensemble et le garçon raconta sa vie. J'ai navigué sur l'océan. Ils étaient tous les deux Je suis très heureux. en Amérique. J'ai vu des Indiens. Le Petit Prince. Les 5 petits pois. Angojip. Nello et le chien des Flandres. Le joueur de flûte. Le rat de ville et le rat des champs.